Shalom, man banta kerina perpulungen GBKP Denpasar. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas Jumat 12 Juni wari si sendah enda. Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29 si jadi bahan perenungenta, iogeken kami man banta kerina. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menem i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda kerna bahan Alkitabta. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi temata e me kap kembangken usaha si mehuli. Ya, tahun 2019, adi si inget, e je me tahun entrepreneurship i bas tahun gerejawinta. Enggo melala kita erlajar kerna Kata Dibata si berkaitan ras erdahin, pendahin, ras usaha. Bage pe kerna entrepreneurship enda landasen Alkitabna enggo kal siangka kerina. Persoalenna genduari, wari-wari enda mari siperiksa dirinta, seh i ja enggo siaplikasiken Kata Dibata si ngerana kerna entrepreneurship enda. Ya, uga kita seh tahun 2020 enda, i bas caranta erdahin, caranta ngergaken pendahin si ras usaha si enggo ibereken Dibata e, apakah enda enggo seturut ras si ngena ate Dibata si ibahan kita? Ya. Erdahin i bas pandangan kalak Kristen, sieteh sendiri bahwa labo sekedar cari makan. Erdahin i bas pandangan kinitekenta, enda labo sekedar cari untung. Tapi kita erdahin, kita erusaha, kita berjuang i bas kai pe pendahin ras usahanta, enda merupaken responta nandangi keleng ate Dibata man banta. Pendahinta enda, usahanta enda merupakan respon terhadap kasih Tuhan yang sudah kita terima. Ya. Bahkan Johannes Calvin ngatakenca bahwa laborare est orare, si ertina e me kap bekerja adalah ibadah. Bekerja adalah ibadah. Pendahin yang baik dan penting labo saja si berkaitan ras hal-hal si religius. Mungkin kita merasa adina jadi pandita hebat, ya, jadi serayan Tuhan, jadi kai pe si berkaitan ras gereja, siakap e si pentingna kal. Nai bage kin, ya, i bas zaman si ndekah bage kin, lit perbage dina. Ya, tapi kemudian i bas pemahaman Johannes Calvin si ngatakenca bahwa bekerja adalah ibadah. Alu bage lit perubahan cara berpikir, lit perubahan pola pikir bahwa kai pe pendahinta i doni enda selama e sidalanken alu encidahken imago Dei, rupa Dibata i bas geluhta, ya, i bas dirinta, maka pendahin e pe banci ikataken pendahin si religius, ya, pendahin si penting, pendahin yang baik. Ya. Sebab penekanan Johannes Calvin e me kerja keras, keuletan, kegigihan, hemat, ya, si idasari etika moral rikutken Kata Dibata tentu saja. Enda me ia kerna pendahin. E maka sinen ku bas bahan renungenta ndai. Demetrius. Demetrius kalak tukang pirak, pengerajin si erbahan karya-karya, terutama e me kap patung sesembahan i kuil Artemis. Ya. Ayat 24 mari sipernehen. Ya. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. I bas ia erbahan patung sesembahan kuil Artemis. Melala untungna, melala untungna. Ya. Enda salah sada hal si erbahanca tentu maju usahana, ya, maju usahana. Janah ikatakenna bahwa pengajaren Rasul Paulus ianggapna ancaman i bas janah merugiken usahana enda. Ya. Sebab melala kari berubah kalak lanai nembah Dewi Artemis, tentu lanai lit si nukur patung sesembahan si ibahanna, bage me perukurenna. Ya, kurang si nukur patungna, kurang untungna. E maka kai si ibahanna? Imunculkenna isu sara, imunculkenna isu sara, ipepulungna jelma. Ibahanna konspirasi si jahat sesama ia pengerajin. Ibalekkenna isu dari isu ekonomi, ialihkenna ku bas isu agama. Kuakap situasi enda pe labo nari kita asing kal, sebab enda pe pernah kang sialami bas Indonesia enda. Janah rusur ngasa genduari enda pe si gejap denga. Isu ekonomi ialihkenna ku bas isu sara ntah pe agama. Ya. Seh pe dungna iprakarasaina kerna melawan Rasul Paulus ras ajar-ajarna, pelayanan Rasul Paulus ras ajar-ajarna. Ya. Makana Gaius ras Aristarkus, teman sedalanen Paulus, akhirna ipersekusi. Ya, akhirna ia ibaba ku stadion guna mungkin ibuli, bage pe isiksa. Jadi Demetrius i jenda sebagai pelaku usaha, ia berusaha mempertahankan bisnisna alu cara la mehuli, la sehat. Ya. Seharusna dekam adina bisnis enggo lit bergeserna, lit kurang untungna, tentu banci beralih. Ya, tentu banci beralih ku bas ide-ide si lebih kreatif. La saja min ndai patung ngenca iciptakenna, tapi mungkin karya seni-karya seni yang lebih baik. Seharusna me bage min ndai perukurenna. Tapi la bage ibahan Demetrius. Sebagai pelaku usaha, ia berusaha mempertahankan bisnisna alu cara la mehuli, la sehat. Faktor ekonomi ibabana itarik ku bas faktor agama, jenari terjadi ras tercipta kerusuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Uga kita i bas kita ndalanken usahanta. Mejujur ras mbiar kita man Dibata si ban palasna i bas kita ndalanken usaha ras pendahinta. Kidekah COVID-19 enda, ya, lit si mundur usaha, lit bahkan pendahin pe lanai erdahin, ya, lit ka mungkin la ngenca mundur pe usaha, lit ka si tutup usahana, luar biasa dampak COVID enda. Ya, tapi sebagai entrepreneurship yang beriman dan berpengharapan kepada Tuhan, mari coba sinen pandemik C-19 enda sebagai peluang. Ula sinen enda sebagai hambatan semata. Mari kita berusaha mencari peluang dalam pandemi enda dan berusaha membuka dan melakukan pekerjaan dan usaha yang tetap bisa menopang kehidupan kita seisi jabunta. Pandemi new normal, sekali lagi, ola enda sibahan jadi penghambat, ola e sibahan jadi alasan iban dungna kita menghalalkan segala cara. Menghalalkan segala cara, sidalanken cara-cara si la ngena ate Dibata pe i bas kita berusaha, i bas kita erdahin pe. Ola enda sibahan jadi alasan kita menghalalkan segala cara. Tapi tetap mari kita kreatif dan inovatif. Kreatif dan inovatif. Anak Tuhan pantang menyerah. Anak Dibata pantang kita kerina menyerah. Mari kita ubah pandemi new normal enda jadi sada peluang usaha, entrepreneurship, dan kemampuan untuk mengubah kotoran jadi emas. Mari, enda motivasi man banta kerina, enda kata persingget man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Arah kata Dibata enda. Kembali kita diingatkan, gelahna arah pendahinta, arah usahanta, tetap si muliaken Tuhan Dibata. Bagenda me kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda. Mari situtup alu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isembah dingen ipermuliaken kami Kam, Tuhan. I bas paksa enda Bapa, reh ka kami ku adap-adapenNdu, alu ngataken bujur i bas kerina pemere Dibata si mbelin si enggo ialoken kami. Kesah kegeluhen si ibereken Kam Bapa, ikataken kami bujur man baNdu. BerekenNdu denga kami kesempaten guna ndalani kegeluhen enda. BerekenNdu denga kami kesempaten guna nggejapken keleng ate Dibata ras pemeliharan Tuhan i bas kegeluhen enda. Bapa si ni Surga, itotoken kami sada persada perpulungen Tuhan i ja pe ia ringan. Tuhan Yesus, Kam si nampati ia, Bapa, si masu-masu sekeluarga kerinana. Bereken Kam kesehaten, Tuhan, i bas kerina daging kula perpulungen Tuhan. Pedoh Kam kerina kuasa sakit penyakit, terlebih-lebih kuasa sakit penyakit virus C19 enda, Bapa. Kam si ngarak-ngarak perpulungenNdu, Kam si njaga lindungisa. Terutama bereken Kam kami pusuh si nggit guna tertib ngikutken anjuren pemerintah guna njaga kesehatan kami, guna banci pe membatasi kegiatan kami seh maka banci kami terhindar i bas kuasa sakit pinakit pe. Terlebih-lebih Tuhan, pasu-pasuNdu pe kerina usaha ras pendahin ngawan-ngawan perpulungen Tuhan. I bas kerina keberadaanna Bapa, Tuhan hadir Kam i tengah-tengahna Tuhan. CukupkenNdu kerina keperlun kebutuhen kerina perpulungenNdu Bapa. Pendahinna, usahana, kai pe si ibangunna genduari enda, kai pe si idalanken kerina perpulungen Tuhan. Ikut Kam campur tan i basa, seh maka banci pe Tuhan, kerina arah usaha, arah pendahin, maler pasu-pasu rejeki ku bas kegeluhen kerina ngawan-ngawan perpulungen Tuhan. Itotoken kami pe Bapa, kerna kesehatan ras pendidiken anak-anak kami Bapa, pasu-pasuNdu ras kerina anak-anak kami, banci pe ndalanken tugas tanggung jawabna, baik ia sebagai kuliah, si sekolah, bage pe mungkin si berencana guna melanjutken ku bas tingkat pendidikan si lebih tinggi. Tuhan Yesus, Kam si erkuasa, kerna banci pe kerina anak-anak kami ertutus ate i bas pendidikenna. Tuhan Yesus, bage pe secara khusus kami ertoto kerna anak kami si ujian. I bas paksa enda itotoken kami anak kami Evan, Kam Bapa si masu-masu ia kerina i bas persiapenna, i bas hari Senin enda seh siwah wari ku lebe enda, ia ngikuti ujian akhir semesterna. Pasu-pasuNdu bereken kami kesehaten, daya konsentrasi ras daya ingat si mehuli seh maka banci pe ikutina ujianna alu mehuli seh ia idatna hasilna ka pe tuhu-tuhu banci berprestasi anak kami enda. Bage pe anak-anak kami kerinana si la ibelasken kami gelarna si mungkin pe paksa berjuang i bas ujianna, sampatiNdu ia kerina Bapa. Ntah pe mungkin si menunggu hasil ujianna, enda pe Tuhan tetap si masu-masu kerinana. Bage pe rencana tahun ajaran si mbaru pe Tuhan si nampatisa. Kerna kerina anak-anak kami bas pendidikenna tuhu-tuhu banci ngasup ndalankensa tugas tanggung jawab pendidikenna bagi situasi ras kondisi si bagenda rupana. Tuhan Yesus, bage pe perpulungen Tuhan GBKP Denpasar, iendesken kami man baNdu saja. La pe kami jumpa, tapi tek kami tetap kami ipersadaken Kam, Tuhan. I bas kiniteken man Tuhan Dibata, bage pe i bas pertoton kami tiap-tiap warina man baNdu saja. E maka Kam si ngajari kami tetap banci ipelihara kami persekutuan kami, reh teguhna, reh ersadana arih kami, bage pe pelayanan-pelayanan kami banci menjangkau setiap hati umat Tuhan si ilai kami i GBKP Denpasar enda. Bagenda me toto sembah syafaat kami, Bapa. Tetap Tuhan si nampati kami, tetap Tuhan si jaga lindungi kami. AmpunkenNdu salah dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami pe igelari sebagai anak-anakNdu, metunggung kami ngaloken pasu-pasu si reh i bas Kam nari saja. Bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu saja. Amin. Dibata si masu-masu kita kerina.